Ey Oğuz! Bundan böyle Ben nefes kızgınlık bize, onarmak aldığım müddetçe o Orhan sana. hiçbir emeline ulaşamayacaktı. Eksiklik bize, Osman bugün ölecek. bütünlemek sana. Nasıl benim babamı öldürdü? Parçalamak bize, Ben de onu öldüreceğim. artık toparlamak sanadır. Orhan, Osman Bey'in Ezansız olmaz. yerindedir. Ezansız kalmaz. Eğer Siz olmaz. Vatan sözümden çıkarsam gök girsin, Türk devletsi kara toprak, kızıl kaybedenlerden olacaktır. Kanıma bulansın. İznik halkı Ki onun yanında yer alırsa malına dokunulmayacaktır. kim Kim benim yurduma gelirse canına